Lagay ka na. Kalapati. Isa lang. Piso lang, piso. Oh. Isa na. Isa lang, isa. Ito na yun. Kalapati. Lagyan natin. Ito, pink. Lagay ka na. Isa. Uy, lumipad ah. May sa bahay niya. Ano na, piso sa dahon. Sa dahon. Oo. Hindi ayos yan ah. Sa dahon nalagay. Minsan nga, basta dito Isa na, nalagay. isa. Ito. Oo, yan. Ayos yan ah. Dahon. Sarap. Saan? Sa dahon. Magkano? Dos lang, dos. Pwede ba kita mukha? Puso. Dito sa Isa lang, isa. Lagyan natin. Isa lang, isa. Maraming dahon. Hindi mo gagawa tayo. Hey, kinain. Bili, bili. Ako kain. Ang lakas eh. Basa! Basta rin, basta. Sa ulo. Karo. Ano, di mo lang. Lugi tayo ah. Maulan na ngayon, maulan. Tagisa kami ah. Hintay. Tagisa kami. Naligo niya. Tagisa kami ah. Mabasa tayo. Ano. Dito mga ano, Jesse Vlog. Kamay na lang, kamay. Ano ko? Kamay na lang, kamay. Ayan, okay. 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 Pero okay lang yan, okay lang. May bayad naman, di mo eh. Siomay, ayos ah. Ito, okay na. Okay na. Diyan sa siomay, ayos ah. Das lang, das. Isa lang yun, isa. Pure, nga ng pure. Kaya, keso yan. Lagyan natin. Ano lang? Keso. Keso. Ito na lang. Ay, mahulog ah. Ay, lagyan ka na. Sabay yan, sabay. Ay, Nga ako sa pure. ay. Garang ure. Chara. Chara. Ayos ah. Okay, das lang, dos. Ayos yan ah. Paus yan, pauso. Isa lang, isa. So, strawberry. Ayan, lagyan natin. Ba mahulog. Ay. Ayun na nga, ay. Okay. Not beer, not beer. Root beer. Ayos yan ah. Isa lang, isa. Lagyan natin. Flavor. Strawberry. Strawberry. Nandiyan na sa loob. Sa loob. Ayos yan ah. Yan ah. Nandiyan. Ayos yan ah. Trees. Oh. Freeze. Oh. Ayos yan. Magkano. Piso lang, piso. Piso. Tali piso na wala. Piso. Piso. Bawal to eh, baka maano ka Ayos dito ah, eh. pauso. Bawal to no, baka maano ka dito eh. Mabantay. Ano to, masama. Masama yan. Ayun. O yan Ito o, lang, ito ayan lang. o. Ano Ayan na? o. Pauso. Okay na.